Isizathu sokubana sibe lapha ke Thoboshana kungenxa yenquliqhu esiyenzayo nombhodamo ongowamakhwenkwe. Sine program ke ekuyamakhwenkwe ebizwa ngokubana Likusasa Boy Child program. Sawuyazi ke into bana ixesha elininzi amakhwenkwe aye angahoyeki ncam ukanti ngawona anomceli mngeni kwizinto ezininzi. So sinayo ke le program ngenxa yento kubana sifuna uequipa amakhwenkwe kwizinto ezininzi. Olusuku lwangolesihlanu, that is 28, besilibekele bucala lona for i-sessions ezithile. Umzekelo siqale ngo-9 besine session ebesinayo ibise correctional service. Sihambe ne-boys apho. Uyakhumbula ke into kubana ixesha elininzi kuzo zonke izinto ezenziwayo angafika uFamsa, angafika uGender sonke, angafika bonke abantu abathethayo banento ithi xa usenza into ethile uzawuya ejele, xa usenza into ethile uzawubanjwa. So saba nento ethi ke ngoku makhe sihambe sibathatha abantwana bayofika ejele so that xa kuthethwa nabo kwazeke into kubana kuthethwa ngantoni na. So bayile ke nyani correctional service bafika bayibona yonke into eyenzakalayo ukuqalela kwi reception yakhona kuvulwa ngezikhiya zaphayana ezikhulu zakwaFaro, uphinde bangeniswe ngaphakathi baboniswe indawo apho kuhlala khona amabanjwa, beinteracta namabanjwa, bebengene njani abafana ejele ezindoni. So zezo zinto ke abaye babe bayazibona phayana. Ukanti ke amakhwenkwe esinawo apha ixesha elininzi nganga abandakanyeka kwimilo yamakhwenkwe, that is ilali ethile ingahambelani nelali ethile. Baxelelwe kabanzi ke phayana ejele inoba abantu abakhoyo phayana ixesha elininzi ngebe bephethe izikhali besilwa bebulalana yonke loo nto leyo. So baye bafunda lukhulu kakhulu ke phayana. Ofamsa baqhubile cause abantwana bethu esinabo ufumaniseka into yobana bahethi balimele kakhulu, be it ngabazali emakhaya kwi-community ezikolweni balimele nje abantwana bethu balimele. So uFamsa ke ukhona enzela into yokubana akwazi ukuthetha nabo, akwazi ukujonga into yobana angabancedisa ngantoni na. Nezinye ke izinto esiqhuba nazo njengoba kusasa sizobe sijoyinwa zezinye i-stakeholders since i-event izobe iqhuba ngomso, that is nge-29. So nangomso sisazoqhuba silapha eThoboshana, umcimbi uyaqhuba. Ngalo mazwi ndiyabulela kakhulu. Inkqubo le Ikusasa Lezwe ndayingena kuba ndibona into ezenzayo. Qala yintoni Ikusasa Lezwe eyenzayo? Ikusasa Lezwe ilwa nento ezenzekayo ngaphandle. Sabala ntoni masiqale ngemilo yamakhwenkwe njengoba ngoseyisizini kaDisemba. So le nto emilo yamakhwenkwe ixhaphakile. Le nto kudala emilo yamakhwenkwe yayikhona but kudala yayingaphathelwa zikhali, yayiphathelwa intonga. Abantu badala babesilwa ngeentonga bengalinga zikhali. Kodwa kweli xesha lethu langoku abantu balwa ngezikhali baphela bebethana bebulalana. And intsusa yaloo ke ngoku kungavani nje kwelali, umntu nje ngombetha abe nenxeba uphelela ejele ngento encinci. So Ikusasa Lezwe ndiyibone into entle uba ndiyingenele because iye isincede thina le siyibone as i-peer pressure uba xa ndingayi kule milo yamakhwenkwe izawuba ngathi mna ndityefetyefe. But ube ungayazi xa usewufikile pha yintoni imiphumela yayo, wena uzazibona ngathi ndityefetyefe xa ungayikandi le nto iye ibe nemiphumela emibini ngaphandle. Enye into yi-GBV. I-GBV ixesha elininzi ngoku yenziwa ngabantu abazii-males. Thina sifocus masifocuse kwi-females but leno ngasifocuse kwii-males aba bayenzayo. Sibaxelele uba xa usenza i-GBV kumntu ongumama as all nathi siyazi loo nto uba abantu bane-rights kakhulu eSouth Africa as ii-females. So thina sizi-males ii-rights zethu zingaphantsi kuneze-females. So like singase siba-equipe sibaxelele yonke into yoba
xa uhlukumeza umuntu ongumama uye uphelele phi, ayikho indawo esiphelela kuyo ke ijele. Ele namhlanje kuseshini namhlanje bekhe sasiwa sayoboniswa ijele uba yindawo enjani. Emna ndiyile ndabona kwaye ndibuye ndinayo itrauma nje encinci, ndabona uba andirayithanga because indlela kuhlalwa ngayo phana ayiyo, indlela nje ebuhlungu kakhulu. Abantu bahlala kabuhlungu, batya ngofo, ndibalele ii-hours like i-15 hours iye biphele bona bengatyanga. So mna ndibone indlela ebuhlungu kakhulu leyo. So ndingacebisa kootshomi bami kwabanye amakhwenkwe awangakhoyo uba angathanda uba azojoyina le program because ingabanceda kwiinto ezininzi kakhulu. Mhlawumbi bayoyika uthetha, mhlawumbi zikhona ezibahlukumezayo ekhayeni ekuhlaleni, but ngokungena kwabo apha bangabonakala bencedakala kakhulu kwiingxaki ezininzi because ikusasa lezwe idishana nayo yonke into ehlukumeza umntwana oyikhwenkwe. Le program incedisa abantwana abangamakhwenkwe bakhule be-right ekuhlaleni, besenza into ezipositive because once ke ngoku abantwana bangahoywa besebancinci baye babezingxaki ekuhlaleni. Maseba umntana uphelele etrongweni, udropa out esikolweni, ungena ezidrugsini, aphele ebizwa ngezanto kuthiwa ngamaphara. Maseba ne-gender based violence iyanda, abantu besifazane bayahlukunyezwa nabantwana. So ke ngoku i-program ezinjena zincedisana naloo nto so that i-gender based violence ihle ingenyuki, yabo, neetrongo zethu zingagcwali because bangena besebancinci because zizinto ezenzekayo ekuhlaleni, bafunda into ezimbi because thina isikakhulu sihoya abantwana bangamantombi, silibale ngabo abo bangamakhwenkwe, which is ke ngoku bayalidinga ntoni laa nto ke ngoku yothi into kunakeni mase baboniswe ngobomi so that umuntu akhule e-right, eyazi into erongo ne-right, benze ii-decision ezi-right ezingazubaphelisa kwezi ndawo kuthiwa ziitrongo, or umntu aphelele iphara around ekuhlaleni eyi-enemy abahlali, or aphelele phi emangcwabeni because of khange bakhathalele. So ke iiprogram ezinjeni ingase zifumane loo support and ke noFAMSA sizile sazobonisa inkxaso yethu. Beqothiwe